kalian ibu bagi ke dalam beberapa kelompok. Setiap kelompoknya terdiri dari 4 orang. Nah, nantinya setiap kelompok ibu akan kasih kartu gambar. Misalnya ini ada lompat tali, jungkat-jungkit, ayunan. Nanti kalian harus bisa memperagakan. Kalau misal lompat tali, berarti gimana ya ngobrolnya? Nah, oke, sekarang kalian sudah dibagi kelompok dan duduk sesuai kelompoknya. Ibu akan kasih kartu gambar. Sudah semuanya? Nah, terus ada juga itu kartu peran. Kalian bisa membaca nanti setiap kelompok presentasi ke depan ya. Bisa. Coba sekarang lihat ke depan. Baca bersama-sama, ini apa? Bola. Yang ini? Yang ini apa? Hebat, semuanya sudah pada bisa? Sudah, alhamdulillah. Nah, sekarang kan tadi sudah berdiskusi setiap kelompok. Nah, sekarang setiap kelompok melakukan role play. Kelompok mana yang mau mempresentasikannya? Nah, coba kelompok 1 ke depan. Tepuk tangan buat kelompok kan sudah mempresentasikannya dan bermain peran di depan. Sekarang ibu ada latihan soal. Kalian kerjakan ya. Yang sudah boleh dikumpulkan ke depan. Nah, alhamdulillah pada pembelajaran hari ini kalian sudah mampu bermain peran di depan kalian dengan percaya diri, sudah bisa melafalkan kalimat. Nah, kalaupun ada yang masih belum bisa, tidak apa-apa, kita akan terus belajar dengan perlahan. Terima kasih atas kerjasamanya, selalu tetap semangat ya. Ibu akhiri pembelajaran hari ini dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.